Hello guys! Murag panahon na gyud atong pasigaw na atong fountain. Kay bawal man mabutog sa Davao. So, fountain atong pasigahon. Okay? Let's go! Yay! Happy New Year! Wow! Yay! Dito ka, Bes! Dito ka! Wow! Napa! Napa di ay! Ay, daghan, day na siya, Bes! Daghan na siya, daghan! Wow! Yay! Happy New Year! Naapa, yay! Happy New Year, everyone! Siga! Ang signal light niya, siga. Magkabahay ka! Tama lang yung si masunog. Okay. Happy New Year! Happy New Year! Sige na, diri na! Happy New Year! Wala mo? Wala mo? Tuwara sila! Sila! Dali, dali, dali. Okay lang to, dali. Oh, sige na! Sige na! Ha? Dali, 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 Bibi. Dali mo. Dali mo, dali mo. Sige na! Yay! Sige na! Happy New Year. Sige, magkakit na. Dali na, diri! Dali! Sige na. Dali, oh! Sige na! Sige na mo. Sige ka! Wow! Sige ka! Napa, napa, napa! Mahilog po. Hilang! Sige, dali! Sige, dali ah! O, nara, taggis, taggis, taggis! Taggis, tara!